Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha ya akramul akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Alhamdulillah alamin. Jemaah kekasih Allah Masjid Sungai Hancing yang hormati Allah sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kita masih sehat, masih selesa duduk di rumahnya, suatu nikmat yang tidak dapat dibeli, tidak dapat dinilai dengan uang ringgit ya. Duduk di rumah Allah di pagi hari sangat tinggi nilainya. Dalam 2 minggu yang lalu Imam juga membaca surah Al-Fajr. Kita mau murajaah sekejap, ulang kaji tentang surah Al-Fajr. Pentingnya surah Al-Fajr ini, tak kenal maka tak cinta. Surah Al-Fajr 30 ayat pendek. 30 ayat pendek dimulakan dengan sumpah. Sumpah dalam Al-Quran menunjukkan benda itu sangat penting. Sumpah dalam bahasa Al-Quran menunjukkan konten cerita itu sangat penting. Bila ada sumpah, ada message penting sesudahnya. Contohnya yang paling senang, wal asri innal insana lafi khusr. Demi masa, Allah bersumpah dengan masa. Apa Allah nak bagi tahu? Majoriti manusia ini rugi hidupnya. Apa maksudnya? Jangan jadi orang yang merugi. Itu maksudnya. Di sini, message-nya di sini, Allah menyuruh kita belajar pada sejarah umat dahulu. Umat dahulu. Wal fajri, satu sumpah ya. Walayalin ashr, 2. Wasyaf'i wal watr, 4. Wal laili idza sajar, 5 sumpah. Subhanallah. Minggu lepas kita sudah terangkan serba sedikit ayat 14. Inna rabbaka labil mirsad. Ayatnya pendek ya. 3 patah perkataan. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ini melihat kita ni 24 jam. Di masjid dilihatnya, di rumah dilihatnya, di jalan, di mana, di pejabat. Masa bangun, masa tidur, jam berapa orang tu tidur, jam berapa orang tu bangun, sebelum tidur dia buat apa, bangun tidur apa yang dia pegang dulu, apa yang dia buat dulu. Sepatutnya bangun tidur cepat-cepat berkaut. Sebelum berkaut dia akan baca doa. Adab orang mukmin bangun tidur pertama baca alhamdulillah dulu. Alhamdulillah paling kurang ya, alhamdulillahirabbil alamin. Sebaik-baiknya alhamdulillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Kemudian cepat-cepat duduk. Lepas beruduk segera sembahyang sunat 2 rakaat. Simple. Itu adab bangun tidur. Kata Rasulullah, bila orang buat yang 3 step tadi, baca hamdalah, wudu, salat, dia akan bebas daripada ikatan syaitan. Karena waktu orang itu tidur, orang itu diikat sama syaitan. Diikat. Tujuannya apa? Jangan bangun, jangan tahajud, jangan ke masjid. Itu tujuannya. Jangan baca Quran di pagi hari, jangan beristighfar.
Jangan buat benda yang bisa. Itu kerja setan iblis. Tengoklah diri, tengok istri, tengok anak, tengok keluarga macam mana. Bangunkah sebelum fajar? Alhamdulillah. Kalau tak bangun, innal insana lafi khusr, rugi orang tu. Baik. Inna rabbaka labil mirsad. Kita ini dipantau Allah 24 jam. 2 minggu lalu sudah dicadangkan ya, patutnya benda ini dibuat, ditulis cantik-cantik, buat kaligrafi, gantungkan di rumah. Kasih tahu sama anak-anak, tengok ayat ni, inna rabbaka labil mirsad. Kamu ini dipantau Allah 24 jam. Kita ini dipantau Allah. Subhanallah. Ini termasuk ayat yang membuat orang beriman takut. Inna rabbaka labil mirsad. Kamu itu dimonitor, dipantau, diamat-amati, dimata-matai oleh Allah. Orang yang dipilih Allah akan ditolong Allah berbuat taat. Orang yang dipilih Allah, Allah akan kerahkan malaikat membantunya. Jadi yang datang ke masjid ini bukan sendiri ya. Dengan kekuatan malaikat, dengan pertolongan Allah. Jangan anggap diri sendiri. Kalau anggap diri sendiri nanti berarti dia lupa diri. Ataupun tidak tahu diri. Orang yang ingat dirinya, yang tidak lupa dirinya, alhamdulillah Allah gerakkan langkahku ke masjid. Mudah-mudahan, dulu ada doa kita cadangkan. Apa doanya dulu? Semoga langkah kita ke masjid ini ringan sampai, apa dulu doanya? Ya? Sampai hari kita meninggal. Kita minta kepada Allah, ya Allah, sampai saya detik terakhir saya meninggal, hari saya terakhir saya meninggal, saya masih datang ke rumahmu ya Allah. Insya Allah Allah Ta'ala akan kasih. Allahumma ja'alna minal muhibbina li baitikal hattal mamat banina wa hafadah. Imam sudah hafal dia barangkali ya. Jemaah kalau tak hafal lagi, itulah doa yang paling penting bulan Ramadan ini. Itu lebih dari Lailatul Qadar tuh. Lebih dari Lailatul Qadar. Karena bila orang itu mencintai masjid sampai ke pojok usia, subhanallah. Nanti kita boleh terangkan orang pencinta masjid di hari-hari dapat Lailatul Qadar. Nah, itu bukunya yang diposted oleh sahabat kita tuh Haji Ibrahim, merebut pahala berganda dalam masa singkat tuh. Di sana ada keterangannya. Nanti kalau kita semak tuh buku tuh, orang beriman yang taat kepada Allah hari-hari dapat Lailatul Qadar. Tapi kena baca buku tuh. Kalau tidak nanti tak nampak. Banyak sudah order. Ngali Haji Ibrahim pergi ke Deputy State. Kalau mau order lagi cakap saja sama Tuan Haji Ibrahim. Dia siap. Merebut pahala berganda dalam masa singkat. Satu hari kita boleh merebut nilai 100 tahun lebih. Sedangkan Lailatul Qadar ini tidak sampai 100 tahun. 1000 bulan tidak sampai 100 tahun. Berapa tahun? 83 tahun kurang lebih saja. Dalam buku tuh nanti kalau disemak, wah, hari-hari saya dapat Lailatul Qadar. Orang saleh berani, orang-orang dekat kepada Allah zaman dulu mengatakan, kami ini hari-hari Lailatul Qadar katanya. Kamu mencari Lailatul Qadar bulan Ramadan itu pun tidak empit. Karena dia nak Lailatul Qadar saja, Pak. Bukan nak dia disayangi Allah, dicintai Allah. Dia ingat bahwa inna rabbaka labil mirsad. Bukan itu dia niatnya nak dapat Lailatul Qadar saja. Kemudian kalau dah dapat mungkin besoknya dia tidur lah. Tak betul ya. Tak betul. Baik. Subhanallah. Suratul Fajar ni kalau kita semak, kita pelajari, mungkin sebulan dah habis membincangkannya. Inna rabbaka labil mirsad. Kamu itu dipantau oleh Allah, diperhatikan oleh Allah, dimata-matai oleh Allah. Bukan saja dipantau, ditolong sebenarnya.
kamu itu dicinta, disayang oleh Allah, maka Allah melarang kita datang ke rumahnya. Rumah Allah dekat di hati, dekat di mata, ataupun dekat di hati walaupun jauh di mata. Jangan dekat di mata, apa? Jauh di hati. Masya Allah. Ataupun jauh di mata, jauh di hati, susah juga. Yang paling bagusnya dekat di hati walaupun jauh di mata. Kalau dekat di mata, dekat di hati senang. Ada dulu zaman Nabi Muhammad, orang tuh rumah Allah Masjid Madinah, ini cerita Masjid Nabawi. Masjid Nabawi ini jauh dari mata, rumahnya jauh Pak. Sekali tengok tanah perumahan di sekeliling Masjid Nabawi masih banyak yang kosong. Lalu dia bercadang nak minta satu tapak perumahan, nak buat rumah dekat masjid supaya masjid dekat di mata, dekat di hati. Itu niat dia. Itu kerungsingannya. Macam mana nak dapat satu tapak perumahan dekat masjid ni? Kan senang nanti. Sekali dijawab oleh Jibril. Jibril yang jawab. Nabi Muhammad belum lagi datang Jibril. Menjawabnya dalam surah apa? Surah Yasin. Surah Yasin yang selalu dibaca. Subhanallah. Halaman berapa? 440 ayat 12. Surah Yasin ayat 12 halaman 440. Ini berita gembira juga untuk kita nih Pak. Jawaban Jibril ini berita gembira untuk orang yang datang kemudian hari juga. Bukan untuk orang itu saja. Yang buka Quran boleh baca ayat 12 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aman nabika ya Rabb. Aman nabika ya Rabb. Kalau baca Quran paling kurang kena respon amantu billah. Paling kurang tuh. Tadi imam baca surah Al-Fajr. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, di penghujung ayat tuh. Ya Allah, saya mau seperti ini ya Allah. Ya Allah, saya mau seperti ini. Apa bahasa Arabnya? Allahumma ja'alni minhum. Ya Allah, saya mau seperti ini. Masuklah ke dalam golongan hambaku, masuklah ke dalam surgaku. Ya Allah, saya mau seperti itu ya Allah. Cepat-cepat respon, Pak. Cepat-cepat respon. Ini wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin, paling kurang amantu billah. Apa maksud ayat ini? Inna nahnu nuhyil mauta. Kami ini akan menghidupkan orang yang mati. Kita ini akan mati semuanya. Tidak ada yang tak mati. Kita ini semua akan mati, kemudian nanti akan hidup. Inna nahnu nuhyil mauta. Allah akan menghidupkan semua orang yang mati. Wa naktubu ma qaddamu. Semua yang mereka buat, dia pergi masjid, dia mendengar azan, dia menjawab azan, dia duduk di masjid lepas salat, semua ada rekod. Dia tidur, direkodkan juga. Rekodnya tidur. Wa naktubu ma qaddamu. Semuanya direkodkan. Wa atharahum, dan segala yang mereka lakukan termasuk jejak langkah ke masjid, kepergiannya, baliknya dikira per langkah. Ini menjawab kegundahan orang yang tadi. Artinya jangan pindah rumah, tinggal jauh dari masjid tak apa, langkah kamu dikira. Kalau kamu nanti dekat dengan masjid, mileage-nya turun, berkurang. Itulah isinya. Sekali bah biseta kata jangan lagi minta tapak pemurahan dekat
dekat masjid Nabi. Nabi Muhammad pun jumpa dengan orang ni. Diarakum aktab tuktab atharukum. Diarakum tuktab atharukum. Wahai fulan bin fulan, kamu tinggal di rumah kamu sendiri, di kampung kamu sendiri, di lorong kamu sendiri, di simpang kamu sendiri. Jejak langkah kamu dikira. Rugi nanti kalau pindah. Semuanya happy. Subhanallah. Wa naktubu ma qaddamu, kami tulis semua yang mereka buat, yang baik, yang tak baik. Kalau yang tak baik macam mana? Kalau dia pergi masjid, yang tak baik itu terdelete. Kalau dia berniat. Karena setiap langkah dapat 3 in 1. Setiap langkah 3 nilainya. 1, dapat 1 poin pahala. Nilai pertama. Nilai kedua, dapat kenaikan. Kenaikan derajat, kenaikan skill. Wah. Ada buku di sini ya. Tinggal di kereta. Meraih derajat tinggi di surga. Ada. Macam mana nak naik pangkat? Naik pangkat, Pak. Setiap orang beriman pergi ke masjid, dia naik pangkat. Dia naik pangkat. Naik pangkat dengan langkahnya. Kalau dari Kianggeh ke sini berapa langkah tu ya? Lalu dia hewe lagi, kemudian pusing lagi. Sadang dia tu. Di Mengkubau lagi ada, dari Mengkubau je di sini. Alhamdulillah. Yang jelasnya 3 poin tadi ya. 1 kenaikan, 1 poin pahala, satu lagi menghanyutkan dosa. Mendelete dosa. Setiap kita duduk di masjid, dosa terdelete betul. Ingat tu. Duduk di masjid ni menghanyutkan dosa. Duduk dalam majlis ilmu mendapat keampunan secara gratis dari Allah. Allah mengisytiharkan kepada malaikatnya, "Qumu maghfuran lakum." Satu hadis. Hadis ini banyak nih. Hadis tentang orang yang duduk di majelis ilmu dosanya terdelete banyak sekali. Satu riwayat mengatakan, "Qumu maghfuran lakum." Bersurailah, berpisahlah, baliklah rumah, dosa sudah ampun. Dalam satu riwayat Imam Bukhari Muslim, "Inni ushidukum anni qad ghafartu lahu." Kamulah saksiku, dosa mereka sudah diampunkan. Yang jelasnya, wa naktubu ma qaddamu. Allah tuliskan apa yang mereka buat dan apa yang akan dibuat juga. Wa atharahum. Atharahum ni segala peninggalan, segala kesan, segala jejak langkah. Atharul aqdam, jejak langkah kakinya pergi dan balik. Maka orang dulu, ada cerita orang dulu, mereka berjalan, Pak. Jadi langkahnya dirapatkan, bukan walaupun kakinya panjang, tapi dia langkahnya dirapatkan. Sahabatnya tanya, "Tuhan, kenapa Tuhan rapatkan langkah? Kan kepergian ini kira langkah," katanya. Bukan panjang pendeknya langkah, banyaknya langkahnya. Subhanallah. Jadi bagi yang naik kendaraan, niatkanlah, ya Allah, saya ni 1 meter, niat saya 2 langkah ya Allah. 2 langkah 1 meter. Jadi kalau 500 meter 1000 langkah. Pergi dikira, balik dikira. Subhanallah. Inna rabbaka labil mirsad tadi ya. Baik, ayat tadi belum habis, lagi sikit lagi. Wa kulla syai'in ahsainahu. Semuanya, semua rekod itu tercatat dengan kemas, lengkap di mana? Fi imamin mubin. Imamin mubin. Di mana tuh? Rekod besar, Pak. Rekod besar di atas sana. Kita ini ada rekod. Ada rekod yang dibuat malaikat. Waktu kita buat kerja itu ada rekod. Tapi rekod besar di atas sana, ada di sana ditulis.
Maka ada seorang hamba Allah, waliullah, namanya Yahya bin Muaz Ar-Razi. Hebat nih, Yahya bin Muaz Ar-Razi. Dia cakap, kalau kamu dapat membayangkan macam mana rekod basar itu ditulis, Lauh Mahfuz, macam mana katanya rekod basar di sana, waktu rekod kamu ditulis kalam ya, kalam itu berbunyi batu-batunya, berbunyi itu. Haji ini bangun pukul 3 dah ditulis di sana. Haji ini setengah jam sebelum azan dia sudah berangkat ke masjid. Sampai di masjid belum azan lagi ditulis. Yang datang sebelum azan ditulis, yang datang waktu azan ditulis, yang datang selepas azan ditulis. Nilainya tidak sama tuh. Ikut niat masing-masing. Kalau dia meniat lambat datang untuk sholat sunat di rumah, bagi rumahnya yang hampir, digalakkan juga sholat sunat di rumah. Kalau sholat sunat di rumah 2 rakaat sebelum subuh itu 2 rakaat sholat sunat di rumah sama dengan 50 rakaat di sini. Sama nilainya. Dalam buku itu ada tuh. Dalam buku yang dipotostat oleh Haji Ibrahim. Kalau kita rumah hampir dengan masjid, dengan ukuran kalau saya pergi ke masjid nanti lepas sembahyang sunat di rumah, saya belum terlambat, tapi jangan sampai terlambat. Jangan sampai terlambat. Rumah saya dekat dengan masjid. Macam Abah di Kianggih tinggal, pagi-pagi selalu sholat di arah masjid Salihin. Sembahyang sunat di rumah mesti dapat lagi. Dapat lagi. Karena tidak jauh-jauh. Pagi-pagi jalan lancar kan. Nah, bagi yang dekat rumahnya dengan masjid, kalau dia nak sembahyang sunat di masjid boleh. Nak sembahyang sunat di rumah, sembahyang sunatnya nilainya seperti sembahyang fardu di masjid. Artinya 25 kali ganda. Kalau 2 rakaat berarti 25 kali 2 kali 25 50. Dia sembahyang 50 rakaat di sini, 2 rakaat di rumah. Terpulang sama niatnya lah. Dia boleh mendengar azan di rumah, dia jawab azan, dia berdoa lepas azan, dengar azan dengan bisai, lepas azan dia sembahyang 2 rakaat. Pergi ke masjid. Ikut niat dia. Kalau dia nak berniat nak merebut sembahyang sunat sebelum fajar di rumahnya, mengamalkan sunnah Nabi, Rasulullah dan sahabat dulu rata-rata mereka sembahyang sunat di rumah. Karena mereka tahu benda ini. Walaupun di Masjid Nabawi, walaupun di Masjid Mekah, lebih besar lagi nilainya sembahyang sunat di rumah, di hotel daripada di masjid dengan ilmu dan dengan niat. Sembahyang sunat di masjid andangnya besar, tapi dibandingkan sembahyang sunat di rumah 25 kali ganda sembahyang sunat di masjid. Itu dalam buku Merebut Pahala Berlipat Ganda dalam Masa Singkat. Macam kita sembahyang sunat duha contohnya, sembahyang sunat duha di masjid, okey nanti kalau dia sembahyang sunat di masjid, kalau dia lepas salat dia tunggu sampai masuk sembahyang duha, waktu duha dia salat duha, dia dapatlah pahala umrah. Pahala haji diraih dengan sembahyang sunat fardu. Datang sembahyang fardu di rumah Allah dapat 1 bonus haji. Dalam buku itu ada ya. Datang di pagi hari kalau ada kelas, ada tazkirah di masjid, datang dia 1 haji. Jadi kalau ada tazkirah di masjid dapat 2 haji 1 pagi. Dalam buku itu ada. Kalau dia tunggu sampai 2 dapat umrah. Jadi 1 pagi itu 2 haji 1 umrah. Oh, dia tidak sempat menunggu duha di rumah, di masjid. Dia balik rumah. Dia buat di rumah. Sembahyang sunat di rumahnya 25 kali ganda dari masjid. Jangan dia sedih, oh saya sembahyang sunat tak dapat di masjid. Okeylah. Tapi dia dapat 25 kali ganda. Tapi kalau dia balik lagi ke masjid, contohnya lepas sembahyang subuh dia balik rumah, kemudian dia buat tahapa, dia nak pergi bandar, singgah di masjid Sengancing, singgah di masjid Salihin, dapat juga umrah. Dalam buku itu tuh ya. Dalam buku nanti ngali Haji Ibrahim ke KDNT. Baik. Tengok di sini ya. Wa kulla syai'in, semua yang kamu buat itu ahsainahu, tercatat dengan kemas.
Jangan di-delete sudahlah. Jangan di-delete dan jangan dihebah. Dia sudah banyak pahala tapi terdelete pulang. Macam mana mendelete-nya? Kadang-kadang dengan ujung jari saja dah terdelete. Terdelete. Benda yang dibuat di sini bahaya rupanya. Kecuali kalau dia buka Quran tak apalah ya. Ini boleh mendelete pahala 1 bulan Ramadan. Boleh mendelete ibadat setahun. Boleh mendelete ibadat seumur hidup. Aplikasi ini hati-hati. Inna rabbaka labil mirsad. Ingat ayat tadi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah memantau aku ini. Melihat apa yang ku touching. Apa yang ku copy, apa yang ku paste. Apa yang di copy paste. Apa yang di forward. Inna rabbaka labil mirsad. Allah memantau, melihat. Ini ayat belum habis lagi. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Semua rekod orang tu ada kopi original kopi di Lauh Mahfuz. Dia juga buat buku. Malaikat yang mendampinginya buat buku. Sana kerja juga. Hebatnya pentadbiran Allah ya. Setiap orang ada rekod di sana. Setiap orang ada file di sana. Dia tidak bercanggah, mesti sama. Mesti sama punya. Hebatnya sistem ya. Canggihnya sistem. Jadi tadi belum cakap lagi kata Yahya bin Mu'az dia. Yahya bin Mu'az Ar-Razi, ulama abad ketiga Hijrah tak silap, mengatakan, wahai anak Adam, katanya, kalau kamu dapat membayangkan macam mana rekod kamu ditulis di Lauh Mahfuz, kamu bangun pukul 3 dah ditulis dah. Haji Fulan bin Fulan bangun pukul 3 ditulis namanya. Kemudian dibangunkannya istrinya. Haji ini membangunkan istrinya untuk tahajud, membangunkan istrinya untuk sahur contohnya. Kalau kamu dapat membayangkan gesekan kalam, ini gesekan bunyi kalam yang menulis rekodmu di Lauh Mahfuz, katanya kalau kamu dapat pikirkan benda ini, dapat bayangkan, tentu kamu katanya akan mati keriangan, keneriang. Kalau bahasa Arabnya lamitta taraban. Nama kamu ditulis di sana. Di 10 terakhir Ramadan dia bertungkus lumus nak mendapatkan Lailatul Qadar tadi kan, ditulis rekodnya di sana. Kalau kamu dapat membayangkan rekod kamu ditulis di fi imamin mubin di Lauh Mahfuz, lau ta'rif sariral qalam yaktub bizikrika lamit tataraban, katanya. Kalau kamu dapat membayangkan rekod kamu ditulis di Lauh Mahfuz, waktu kalam itu bergerak menulis rekodmu, kamu mesti suka sekali. Tapi kalau bahasa Arabnya, kamu mati karena sukanya, katanya. Tapi bukan mati maksudnya. Bukan mati maksudnya. Maksudnya sangat suka sekali. Itu kita merujuk apa tadi? Inna rabbaka labil mirsad. Kemudian sikit lagi tentang surah apa tadi? Suratul Fajar. Kita ada sebut 2 minggu lalu dalam ayat 16 dengan 17 Allah membagi manusia kepada 2 kategori. Dalam Quran ini, dari awal Quran, dari Al-Fatihah, dalam Fatihah sudah ada 3 kelompok manusia. Di sini ada 2 kategori. Dalam Fatihah ada 3 ya. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Bila buka halaman Alif Lam Mim, ada 3 kategori manusia lagi. Muttaqin, muhtadin. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Muflihun, muttaqun, muhtadun. Nomor 1. Yang kedua, innal ladzina kafaru kafirun. Yang ketiga, wa minan nasi may yaqulu amanna billah munafiqun. Di sini pula orang yang
dikasih duit. Kalau bab duit, memang dia terkenal berduit. Satu tuh. Yang kedua, orang yang dah berduit. Ada di sini. Orang yang berduit itu apa dia cakap? Iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu. Allah kasih dia duit banyak, rumahnya Masya Allah, keretanya Masya Allah, kekayaannya Masya Allah. Tapi sebenarnya itu katanya ibtalahu rabbuhu. Sebenarnya duit itu, rumah itu, kereta itu ibtila. Ibtila itu apa? Bala. Kekayaan itu bala dalam bahasa Al-Quran. Bala itu apa artinya? Ujian. Bala itu artinya ujian. Bala bahasa Melayu itu bahasa Arab. Artinya ujian. Orang itu diuji dengan keretanya. Ada kereta ada. Dia itu diuji. Macam mana nak menilai lulus ujian? Parking di masjid. Kalau kereta tak parking di masjid, gagal itu. La ilaha illallah. Balik pada cerita Yusra Yasin tadi ya. Orang dulu rumah jauh dari masjid, menangis nak dapat tapak perumahan di masjid. Akhirnya Jibril yang jawab. Kegundahan hati mukmin yang rindukan masjid, datang Jibril membujuknya. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Subhanallah. Kereta yang tak pernah parking di masjid, tiba-tiba besok parking. Wah, gempar. Loh mapus, ini tak pernah parking. Sekali ini parking sudah katanya. Tercangang penjaga rekod di sana tuh. Baik ya. Ini maksud ayat ini. Fa ammal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Ini maksudnya orang yang berduit nih. Orang yang berduit itu dikiranya Allah sayang sama dia. Dikiranya ikut kesayangan Allah ini ikut duit, Pak. Sebenarnya itu salah. Karena ada nanti menegurnya di belakang. Kalla. Salah itu katanya. Kalla, bukan macam itu. Itu satu kelompok orang berduit. Kelompok kedua, wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu. Adapun orang yang diuji dengan hidup rumahnya damit saja, sempit, keretanya pun kereta model lama saja, tapi rumah Allah dekat di hatinya. Quran mudah dipegangnya. Yang rumah besar tuh tak mau pegang Quran, pegang benda-benda lain. La ilaha illallah. Orang yang tidak berduit ada masa dengan Quran. Subhanallah. Abah ada cerita dengan jumpa jemaah, dia punya istri katanya sudah mau 2 kali khatam Quran Ramadan ini katanya. Targetnya mungkin 3 kali katanya. Subhanallah, mulianya ya. Baik. Wa amma iza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Ada orang yang disusahkan, disempitkan rezekinya, diuji dengan kesempitan rezeki, kesusahan hidup, dikiranya Allah tidak suka sama dia. Ini salah. Kalla, itu salah. Orang yang berduit dipikirnya Allah sayang sama dia. Tidak betul. Allah sayang sama dia, Allah lagau dia ke rumahnya. Ringan langkahnya ke rumah Allah. Sering keretanya parking di masjid, barulah sayang. Kalau tidak, sayang. Hebat bahasa Melayu ya. Satu sayang, satu lagi sayang. Hebat bahasa Melayu ya. Hebat. Hurufnya sama,
Cuma apa biasanya? Sayang dengan sayang. Kereta mahal tidak dibawa ke masjid, sayang. Padahal dia kena sayang keretanya tuh. Dia sayang keretanya, tapi sayang. La ilaha illallah. Hebat bahasa Melayu nih. Mungkin bahasa Arab tidak ada macam itu. Ini di antara keunikan bahasa Melayu. Sayang dengan sayang. Baik. Subhanallah. Subhanallah. Nanti coba buka tafsir ya. Coba buka tafsir ayat 15-16 surah Al-Fajr. Itulah dua kategori manusia yang tidak betul. Pertama, orang berduit, dianggapnya duit itu tanda sayangnya Allah, padahal itu ibtila tadi, ibtalahu, bala. Rumah besar itu bala, kereta itu bala. Ini Quran yang cakap ya. Tapi bala itu apa? Apa mana bala tadi? Ujian. Bala itu artinya ujian. Covid itu ujian. Adakah dengan datangnya Covid ini dia semakin cinta ke masjid? Pasal Ramadan lepas tidak boleh ke masjid, sekarang sudah boleh. Orang Malaysia tercengang, bila nampak gambar orang Brunei di masjid. Ustaz, di Brunei tidak ada Covid kah? Mana ada? Kenapa? Sini 5 waktu doa kunut nazilah. Nyangku kata orang Malaysia. Iya kah? Iya. Nyangku katanya. Subhanallah. Subhanallah. Kita kena paham bahasa Al-Quran. Kekayaan itu bala, kemiskinan itu bala. Jadi manusia terbagi berapa? Ada yang kaya harta, miskin iman dan ilmu. Ada yang kaya harta, kaya iman dan ilmu. Seperti Abu Bakar Siddiq, habis duitnya semua untuk berdakwah. Khadijah, habis duitnya semuanya. Abu Bakar, Osman, semua habis duitnya. Karena duit itu bukan untuk enak-enak sendiri, bukan untuk. Tengok ayat dalam surah, wa ta'kuluna turasa aklan lamma wa tuhibbunal mala hubban jamma. Ini orang yang menyimpan duit untuk enak sendiri, makan sendiri, enak sendiri, makan sendiri. Ini dia. Ada di sini juga ayat 19 dan 20. Tidak pikir kiri kanan, tidak pikir anak yatim, tidak pikir orang susah. Yang penting dia dengan keluarganya saja. Sayang ya. Masya Allah. Haji itu nangkap sudah. Subhanallah. Ada orang yang berselimut duit, tidur di atas duit, bertilam duit, tapi iman ilmunya miskin. Sayang ya. Ada orang yang dua-dua ada. Dia duit, dia ada kuasa, dia ada power, tapi Masya Allah digunakannya untuk agama Allah. Ada yang indah berduit, tapi ada iman, datang juga ke masjid, tetap bernilai. Yang susahnya tidak ada duit, tidak ke masjid. Itu beribu kali sayang. Bengkerap kata Tuanji. Mudah ya, mudah. Pelajaran ini mudah sekali, sangat mudah sekali. Inilah gambaran manusia yang disebut dalam surah Al-Fajr. Belum lagi surah lain lagi ya. Subhanallah. Dicakap di sini orang yang punya duit tapi untuk kenikmatan sendiri. Kalla balla tukrimunal yatim. Anak yatim dia lupa. Wala tahadduna ala tu'amil miskin. Orang miskin dia lupa. Wa ta'kuluna turasa aklan lamma. Dia makan sesuka hatinya. Berapa jamuan berbuka puasa di rumahnya. Akhirnya kebanyakannya dibuang ke tong sampah. Saya. Subhanallah. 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 Itu saja dulu ya. Kita akan beralih ke nota kita nih sedikit. Ini nota orang yang
bila dia sudah dikebumikan, orang yang datang ke kubur mengkebumikannya, yang melawat sesudah dia dikuburkan, balik rumah semua wangi. Aroma surga tercium di kuburnya. Semua orang datang menguburkannya, ataupun orang datang ke kuburnya berziarah, setelah dia dikuburkan, balik rumah semua wangi. Tiupan angin surga di dalam kuburnya. Subhanallah. Ini apa ceritanya? Ini bukan orang banyak duit. Orang banyak duit. Ini orang hidupnya sederhana saja. Yang punya cerita siapa? Yang punya cerita dulu dia muadzin di Masjid Salihin. Muadzin Bilal. Ya, dia cerita, bapak saya meninggal Ustaz, katanya. Dia yang cerita. Lalu hamba tulis. Dia dengar dia, hamba tulis. Kemudian suruh semak sama dia. Oh, betulkah? Betul ceritanya ini. Ini ceritanya. Tengok, kita lihat ya. Peringkat pertama tu baca sendiri. Ini idea yang mulia Ustazah Asma Harun. Waktu dia bercerita di Masjid Umar Ali Saifuddin 24 Januari 2020. Ustazah Asma Harun yang sebelumnya dia berceramah di Serusu, kemudian dia berceramah di Masjid Umar Ali Saifuddin, kemudian berceramah lagi di Masjid PN Khatib Haji Abdullah di Kolapis, kemudian berceramah di Bukit Panggal. Itu kami huyong semua tuh. Jadi waktu dia ceramah di Masjid Umar Ali Saifuddin, inilah petikan idenya. Nanti baca sendirilah ya. Kita nak lihat kolom 1 peringkat 2 tuh, aroma wangian surga keluar tercium dari kubur almarhum Hamali bin Abidin namanya. Kenangan indah salah seorang jemaah kultum Masjid Salihin. Kultum tu kuliah 7 menit ya. Yang bercerita tu orang Masjid Salihin, Jabatan Perdana Menteri Bandar Seri Begawan. Jemaah ini berasal daripada Kabupaten Tegal, Jawa Barat, Indonesia. Dia juga muadzin sukarelawan di Masjid Salihin. Tidak ada lantikan dari pejabat, lantikan dari Luh Mahfuz. Luh Mahfuz yang lantik dia. Semasa meninggal, katanya bapaknya ini berumur, dia bukan bapaknya, bapaknya sudah meninggal, kemudian ibunya kawin lagi dengan orang ini. Umur 92 tahun. Setelah dibawa pulang dari rumah sakit, sakitnya tidak lama, hanya 2 bulan saja, dia pun meninggal. Pencinta masjid hingga menjelang meninggal dunia. Itulah, sampai dia meninggal dunia, dia cinta masjid. Doa kita yang hari itu, Pak, Allahumma ja'alni minal muhibbina li baitika hattal mamat banina wa hafadah. Dia cinta masjid sampai dia meninggal. Tapi dia masa kecil dia pernah mengaji di pesantren, dan dia di kampungnya menjadi guru ngaji untuk tetangga dan penduduk. Di masjid juga dia mengajar. Balik dari masjid malam-malam dia mengajar lagi di rumahnya. Setelah dia pergi, kelas-kelas pengajian Al-Quran di rumahnya disambung oleh anak dan muridnya. Untung dia ya. Untung dia. Ini dikatakan amal ibadah yang berterusan setelah orang itu mati. Semasa hidupnya almarhum ini tekun baca 3 juz Quran sehari. 3 juz sehari, 10 hari khatam. Inilah dia. Subhanallah. Kenang istri tercinta. Khatam Quran 30 juz setiap 10 hari. Usahanya jual baju di rumah. Tapi sentiasa siap untuk azan kalau diperlukan. Rumahnya dekat masjid. Meninggal dunia hari Kamis malam Jumat 3 Januari 2020 saat azan sholat maghrib berkumandang. Rumahnya dekat dengan masjid. Saat jenazah dikebumikan, semua yang hadir menyaksikan dan tercium bau wangi yang datang dari dalam kubur kekasih Allah ini. Pencinta Al-Quran dan pencinta masjid ini, kubur beliau jadi taman surga. Demikian juga jika keluarga yang melawat membaca Al-Quran, sebaik selesai membaca Al-Quran akan tercium lagi bau surga dari kuburnya. Subhanallah.
Apa tadi amalannya? Cinta masjid sampai ujung usianya. Jadi sesuai sekali lah doa kita, ya Allah maj'alni minal muhibbi dari baitik atal mamat. Ya Allah, saya ingin datang ke rumahmu di hari saya meninggal pun saya masih datang ke rumahmu ya Allah. Artinya badannya sehat, Pak. Ada orang yang kadang-kadang dia lupa ya. Kawan baik juga kadang, kenapa haji tak ke masjid? Tak perlulah ke masjid Ustaz katanya. Kalau saya sakit nanti ada ripas, ada JPMC. Perubatan free katanya. Itu yang dia ingat. Dia tidak ingat Allah. Dia ingat ripas JPMC, ripas JPMC. Kalau itulah thinking dia, pemikiran dia, nanti dia akan di ujung usianya dia akan ke ripas atau JPMC. Subhanallah, subhanallah. Baik, kita lihat pesan mesra Rasulullah di sini. Pesan mesra Rasulullah SAW. Kisah nyata kekasih Allah ini sesuai dengan janji Rasulullah dalam hadis baginda. Dalam riwayat Imam Abu Daud, Ahmad dikisahkan, ini ceritanya ya. Setelah si mayat dikebumikan, lalu dalam kubur rohnya akan dikembalikan semula. Bila dah ditanam, nanti dia rohnya akan dikembalikan kata Rasulullah. Karena dia akan diinterview ya. Maka datanglah dua malaikat menyuruh duduk seraya bertanya, "Man rabbuka?" Rabbmu siapa? Ini ditekan oleh Ustazah Aman Asma Arun di atas. Rabb itu apa maknanya? Itu karena rujuk nanti ya. Rabb itu maknanya bukan Tuhan. Tengok nanti peringkat pertama tuh. Bukan Tuhan saja. Tuhan itu satu di mana Rabb. Rabb itu maknanya lebih 10. Baik. Apa dinmu? Din itu bukan agama ya. Kalau din itu cara hidup. Beda dengan agama. Beda. Jangan disamakan dengan religion. Lain. Siapa lelaki ini yang sengaja diutus untuk kamu? Jawabnya itulah Rasulullah. Pertanyaan seterusnya ada lagi. Apa amal ibadatmu selama ini? Saya baca kitabullah, lalu saya mengimani kitabullah, saya meyakini kitabullah. Itu akan ditanya tuh. Bagi yang tak baca Quran, mana dapat nak jawab nanti? Amalanmu apa? Saya baca Quran, saya meyakininya, saya mempercayainya. Lalu datanglah suara dari langit, betullah apa yang dikatakan hambaku itu katanya. Sediakanlah bagi hambaku itu hamparan surga, berilah dia pakaian surga, bukakanlah baginya pintu surga, maka dia pun mendapatkan bau wangi surga, kuburnya pun diluaskan sejauh mata memandang. Memang ada dalam hadis katanya kubur itu akan wangi. Itu maka orang yang datang melawat pun ampit, Pak. Subhanallah. Seterusnya si hamba didatangi lelaki berwajah tampan, berpakaian indah dan aromanya pun harum, seraya berkata, bahagia dan gembiralah buat Anda. Inilah hari yang dijanjikan untuk Anda selama ini. Orang tadi tercangang, Pak. Kamu ini siapa? Oh, kamu ini siapa? Raut mukamu kelihatan membawa tanda kebaikan. Jelas yang datang tadi, sayalah amal solehmu. Lantas si hamba tadi berdoa, Ya Rabbi, Ya Rabbi, segerakanlah datangnya hari kiamat. Saya ingin jumpa dengan anak istriku, ya Allah, nak cerita sama mereka. Ini dia ya. Tajuknya aroma surga tercium dari kuburnya. Cerita bukan cerita orang Arab, cerita orang kita nih, orang Melayu ini. Yang boleh kita tiru dia. Dia baca Quran. Kita kalau dapat 1 juz, oke, dapat setengah juz, ya Allah inilah yang mampu aku ya Allah. Allah tahu kapasiti orang tuh. Allah tidak akan beratkan orang itu di luar kemampuannya. Kalau dia tak boleh baca Quran, kita ada zikir dulu ya, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah akbar, Allah maghfirli, Allah marhamni, Allah marzuqni, itu saja. Karena waktu orang Arab nak belajar dengan Rasulullah, bukan Rasulullah suruh kamu karena baca Quran sejuz hari, bukan. Nabi Muhammad bukan cakap macam itu. Nabi Muhammad ajar zikir.
Ayo kita baca 3 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Begitulah ya. Kalau kita boleh baca Quran, baik sekali. Kalau kita belum ada masa nak baca Quran, bacalah zikir-zikir yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Zikir yang paling pendek apa? La ilaha illallah. Zikir yang paling pendek apa? La ilaha illallah. Ada dalam surah Muhammad. Nanti buka Quran, balik rumah, tengok surah Muhammad. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Halaman 508 ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Bila kita berzikir, zikir la ilaha illallah, kita niatkan sebagai ayat kalamullah. Kita niatkan sebagai ayat Quran. Kalau diniatkan sebagai ayat Quran, dia nilai seperti nilai Al-Quran. Satu huruf berapa nilainya? Berapa? 10. La ilaha illallah ini 12 huruf. Jadi bila kita berzikir la ilaha illallah sekali, berapa nilainya? 120. 10 kali 100 kali 12.000. Itu pun hebat. Tapi diniatkan sebagai kalamullah. Sebagusnya kita baca ayat ini sebelum kita berzikir la ilaha illallah. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Hamba ingat dulu masa guru dengan Mullah almarhum Tuan Guru Datuk Arundin. Dia setiap kali berzikir dia baca ayat ini. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Satu huruf 10, hurufnya 12, 120. Kalau kita wiridkan sebelum solat, datang awal, zikir la ilaha 100, lepas solat 100, 200 satu kali solat, 5 kali solat berapa? 2000, 1000 berapa nilainya? Kalau kira huruf tadi berapa? 120.000 satu hari dengan zikir la ilaha illallah saja. Inilah yang patut diribut. Zikir ringan. Balik dari masjid ke rumah, la ilallah. Nak datang ke masjid, la ilallah. Nak pergi ke mana-mana dalam jalan, la ilaha illallah, la ilallah. Nanti malaikat tercangang, oh haji ni dah naik pangkat ni, dah bergelar ni katanya. Dulu gelarnya si lalai, sekarang gelarnya si zakir, orang yang selalu ingat Allah. Bukan zakir naik ya, zakir. Zakir naik itu dari sini namanya tuh, zakir naik tuh. Mungkin dia rajin berzikir ya, ataupun mak bapaknya dulu mendoakan supaya dia ahlu zikir. Ternyata dia ahlu zikir ya. Begitulah. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina wa adna ya karim. Ya Allah, jadikanlah kami orang yang mencintai rumah-Mu ya Allah sampai ke penghujung usia ya Allah. Di hari kami meninggal ya Allah, kami masih datang ke rumah-Mu ya Allah. Badan kami sehat ya Allah. Badan kami sehat ya Allah. Semangat kami tetap meningkat ya Allah. Jangan kendur, jangan mundur, jangan luntur ya Allah. Ya Allah, Allahumma zidna wa la tanqusna. Tambahkanlah iman kami, tambahkanlah semangat kami, jangan luntur ya Allah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna. Muliakanlah kami, jangan Engkau hina ya Allah. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ya Allah, Engkau Maha Pemaaf, maafkanlah kami ya Allah. Abaikanlah kesalahan kami ya Allah. Maafkanlah mak bapak kami, datuk nenek kami, ahli keluarga kami ya Allah.
Ya Allah, rahmatilah semua ahli kubur ya Allah. Allahumma irham ahlal kubur minna ya Allah. Allahumma arham ahlal kubur minal muslimin wal muslimat. Ya Allah, rahmatilah semua ahli kubur ya Allah, muslimin muslimat ya Allah. Allahumma arhamna idza ma'sirna ila man saru ilaih. Ya Allah, rahmatilah kami bila kami sudah menjadi ahli kubur nanti ya Allah. Ya Allah, rahmatilah kami bila kami sudah menjadi ahli kubur nanti ya Allah. Allahumma arhamna idza ma'sirna ila man saru ilaih. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wal muslimina minan nar wa adkhilna al jannata mal abrar. Ya Aziz ya Maulana ya Satar ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyyana wal muslimin. Wahfazna min kulli su' wa min kulli makruh. Fallahu khairan hafiza wa huwa arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.